Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. ARC torfóttun Bangladecór kemor máze 21 tarík Februarir din íbar máze Rohingya ki goijjé dé torikar kessú hóbor loi házir ówa giyé. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemor máze 21 tarík Februari hoóde din íba fura duniyar zubani din hísab loiyóre fura duniyar manúic ókkolor torfóttun din íbare adai gorí aiccé dé. Yíanor fúañti ana Bangladecór kemor Rohingya ókkolor torfóttuno nizor maa dinna Rohingya zubani zuban loiyóre, cántir torof loiyóre tarár torfóttuno din íbare adai gorí aiccé dé. Yíanore Bangladecór kemottun elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Rohingya hoóde koum íba házar bosór agolóti Arkanor decítte uggúa koum ói baade hókumotor torfóttun Arkanor zobinor uore Rohingya zubani elóm foribálla bóli mouka nóde dé yíanolla bóli bout Rohingyaye nozané dé Rohingya elóm hoóde ín ki, én hoiyóre yó perecani elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti ana ehónor thaimor máze bosóre bosór Bangladecór kemor máze nizor maa dinna zubani elóm ókkol Rohingyar gura gura fuain ókkole fori zadde yíanore yó Bangladecór kemottun elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti ana nizor zubanore foradde óile nizor koumó forái zaibou hoiyóre yó Bangladecór kemottun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Nizor maa dinna zubanore noforáibálla bóliyóre Bangladecór kemot asé dé Rohingyar zimmadar ókkole elan gorí aiyér dé, Rohingyar boro boro alem ókkolor torfóttuno elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Ingilic, Barmis zendilla zoruli, yáttuare dhabol dhabol zoruli nizor koumi elóm hoiyóre yó Bangladecór kemottun elan ókkol gorí aiyér dé. Yíanor fúañti ana 21 tarík Februari hoóde din íbar máze beca beci Rohingyar alem ulama, mastor ar estudent ókkol lassat niliyóre nizor zubani dinore adai gorí aiccé dé yíanore elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti ana nizor zubanire noforáibálla bóliyóre dó cántir torof loiyóre Rohingyar elómor fonná ókkol Bangladecór kemot foradde ítarattun fori zaibálla bóliyóre fura koumor hañsé dawot diyóre aiyér dé. Yíanor fúañti ana nizor zubani din zodi, nizor zubanor elóm zodi nize noforedde óile hone foribó? Rohingya koumor elóm házar bosór agolóti asé, hókumote mouka nóde bóli Arkanot forá nozade. Bangladecór kemor máze cántir torof loiyóre Rohingya zubani elóm ókkol ehónor thaimot fori faredde thaim íbar máze elóm ókkol fori zaibálla bóliyóre nizor koum ókkolore Bangladecór kemottun dawot diyóre aiyér. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.